Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah muayyidil awliya binurihi wa asrarih wa mukrimil ulama bikaramatihi wa anwarih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin an-nabiyyir rasulil habibil mukhtar wa alihi wa ashabihi al-atharil akhyar wat tabi'ina lahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumil baqa'i wal qarar. Qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Shadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal faizin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Habaib, ulama, zu'ama, uqala, umaro. Habaib banyak. Habib Alwi bin Abdurrahman bin Agil, Habib Talib bin Agil As-Segab, Habib Umar bin Syekh Al-Hasni, Habib Zainal Abidin bin Talib As-Segab, Habib Ja'far bin Abdullah Al-Idrus, Habib siapa boleh, Habib Labib bin Segab As-Segab, siapa boleh, Habib Hasan Bekhair, Hasan bin Nizar bin Agil Al-Madihij, Semolje Yai Abdul Hamid bin Bah Yai Abdullah bin Umar bin Qayman bin Muhajir rahimahumullah. Kiai Mas Aqib bin Ki Mashhud bin Abdullah, Kiai Mas Muhib bin Khalil bin Abdullah, juga Ustadz Abdullah. Tak kelopain deka Ustadz Nur Hasan Tabri. Benda setejana para ustadz, kaum Nahdliyin sekalian, seluruh jajaran pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Kanigoro, Syuriah Tanfidhiyah beserta Banom, Muslimin Muslimat Fatayat, Ansor Banser, mobil rem ngangkui ban ngeleser, Banser, lekas depak. Banser artinya bantuan ansor serbaguna. Antara lain hafid si paling lempo, bengko ngetok pak kilo dia. Jakanca Banser manter ia kuah santre bereng Yai Hashim Asy'ari. Banser lake, Banser bine, kapi. Bule itu akinan apa Mas Muslim? Arya cakanca cinta dekat Syekh Abdul Qadir Jailani manter ya ko santrena yang kak ke surga. Langsung Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu. Cek kebai enteng menyebut mon zaman lambe ki zaman Kanjeng Syekh mon beda orang nyebut asmanah tandi wudu ni kabade sekotong je daka. Saking rajin kekeramatan. Terus bi Allah ebri kemudian karena rahmat wa syafaqah neser deka umat terutama
de akhir zaman reng-oreng banyak tak pati kuat ngelanggengen wudu. Jadi ulama sepakat makro ya tak pati bagus but nyebut mun tandi wudu. Keng mula kadung toju tandi wudu nyebut ya letak apa-apa letih beng tak nyebut syukur dasar cinta. Arapa mek dia Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu taala anhu. Neka ampun le bentuk belih mulai bayi. Neka sejarang neka. Mulai ki dalam kandungan area le bentuk wali bi Allah. Insyaallah. Lahir ketara beli nama keki bayi. Kini kenyamana wali khilqi. Apa bukti nama muslim nenge kitab eterangaki. Malak kula neng mobil kele balapan dari badut ngembal. Bola nak kaula cenci kade ka ganto teti ka sakade minta izin de Ustaz Nur Hasan kele nyoro cakanca. Kula de ngembal kade Pak Ustaz karena pembicaraan tunggal. Ternyata beda kasa langsung. Alhamdulillah mari maghrib le berangkat kula. Nenge sorat muntaknya po caden te kula tuain de yang ko. Mangkana kita nge kula debakan to kita pujer. Ki banyak kain to ki bede Kiai Hamid kita pidato. Sekone edeng. Estona kula ki karetung entar ke Candi Rubu. Hari entar panja apa candeki. Bila rating haja gede aja ya melekok deki. Mulik rating kelau ya ki entarah. Kenapa jangan pangeran? Tak bisa ngatur TV, kenapa nggih? Rencana oleh keng menentukan ayo sanderaki dek Gusti. Buktena Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani wali mulai ki bayi. Tepak bulan Ramadan lahir. Bayi kainto ki laku esoson nasareng Kanjeng ibu tak kesokan Syekh Abdul Qadir bayi nih. Benaben karena neser takok lapar esoson na pole bi Kanjeng ibu tak kesokan pole asar esoson na tak poron pole mun maghrib pas muka bibir semol jaga into cucuin sadi ummihi pas poron nyosok benar enggak nikah mun tak tala maghrib tak nyosok Arya bayi la apa sah beden yang kanigorore bayi apa sah enten ngebala beda apa tade sobung. Jadi bayi jarang sedep lo kambu. Apa seri ambu duk beduk ampo bede. Oh, ajillah Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu taala. Tahun pole reng-oreng tak bingung nyari tanggal Ramadan. Bulan Sya'ban terakhir bingung reng-oreng laku re Ramadan apa nje. Congok tanggal congok areh. Bade saya tak bingung, tak usah ngong bingung. Laku mon bayi ruah tak nyosoh Ramadan lah. Jadi congok ki laku esosona tak poron Ramadan terus pasah. Jadi tahun pole bayi ngertenger bila Kanjeng Syekh Abdul Qadir bayi ini keletak poron nyosoh berarti tanggal Ramadan ponan. Nyaman reng-oreng pun tak bingung nika saking dari kekeramat nah Kanjeng Syekh Abdul Qadir bekto lahir nika bede kekeramatan otabe fadail keajaiban bereng yang mengherankan perkara lima antara lain nomor situng kita poron nyosoh. Nomor 2 bekto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah cerita nah keng nomor 2 seekar pagi lahir nenge bau ne Kanjeng Syekh Abdul Qadir kainto agem
soko dua kanan kacer pakde pakna embana iya jiri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pakde pakan soko dua Gusti Kanjeng Nabi ngecap bede bau nega into ki bayi anapa mak senikah kayak itu ebok to Kanjeng Nabi Isra Mi'raj leka tinggal ke aras keng beresa debu kita ada pak kodu nerosaki de ke aras Kanjeng Nabi kainto akrentek eden pangkelina engkok soro naik irqiya Muhammad irqaya Muhammad ongke Muhammad roqiya yarqa irqa ongke engkok ria numpa apa di atas fahadara ruhu asy-syaikhil ghaus ta'abid rona Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani Rabu ki arobe nak kana genteng langsung adimpok bede ngersana Kanjeng Nabi pas bau neka into eko sotaki dekat pakde pakna Gusti Kanjeng Nabi nyelorot atanya man antas apa beencung ajawab abdina ya Rasulullah min waladik dari keturunan ajunan siapa mana Abdul Qadir Al Jailani bin Basoleh Jangki Dausat bin sampai depak deka Sayyidina Ali sampai depak deka Sayyidatina Fatimah Az-Zahra depak deka Kanjeng Nabi apa kaki tangan nak tang toron wa qurrati aini benteti seneng tang nitra kaki tang kekasih iya tak langkong bau tongko aki Gusti iya tongko Nabi kok tongko bareng Kanjeng Nabi tongko kan to nyelorot ke atas weng depak ke aras kan mangkana lahir bede lampata soko duaan Gusti Kanjeng Nabi Masya Allah keng Kanjeng Nabi ada bu ebek toh Isra Daya Abdul Qadir tangana kelaban tang soko dua nongkok bedeneng yatta sebau nekakeh wa qadamaka fauqa raqabati kulli waliyin ku aku kakek depak deka manzilah situng kedudukan pak depak kakek dua bekal bede yatta nongkok yatta sebauna pan berempan beli sa alam bensa alam jagat raya kan sampai Kanjeng Nabi to mana debu qadami hadza ala raqabati kulli waliyin wa waliyah tang pak depakan ria bede yatta sebauna sekapine beli sa alam dunya lihat tepan ada bus ini kan yang Baghdad Imam Al-Waliyil Qutub Imam Ahmad Ar-Rifai mereng dari negara pas moronon du engki Gusti kula pole padahal wali ki ya wali kutub nih kak Syekh Abdul Qadir ada bu berneng Baghdad negara lain tak usah speaker reng pada berlina yang eding beli sebur neng negara Ar-Rufa'ah engki ni kak bau kula berneng enger sana panjenengan ben bede ben pakde paka panjenengan barokah ngak neka Kanjeng Syekh Ahmad Ar-Rifai tambah yang kak bi Allah derajat kan muka mula mun bade sebutan Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani sampean mecara la ilaha illallah mecara radhiyallahu an lene ka kambi nunduk cedek kesekone beki angkep beki cetak ben bau kula sareng sampean bade ebebene saka duan Syekh Abdul Qadir Jailani insyaallah yang kak derajat sampean Allahumma orang mun nyebut Syekh Abdul Qadir Jailani insyaallah ketorotan mustajab dungan amin banyak maca Fatihah. Sebab Syekh Abdul Qadir Jailani ka ento ahli tetolong. Sampai ada bu ana syaikhu man la syaikhalah. Mun orang tandi guru, engkau guru nek aku ning akhirat. Yo mak syukur cinta ben seneng tawassul de Syekh Abdul Qadir Jailani. Engkau guru nek aku bede ngersana Allah wis. Arom seakan-akan tanggung jawab Syekh Abdul Qadir mantir ngak nikah amin. Ahli tetolong bari situng reng laki dedeng. Nika pun masyhur pun ngeding kambian gara.
Tahu mul mari terangaki gele. Gele tiner apa? Elo kenceng ria, mantir manfaat. Amin. Reng laki entar apa cong? Bede parlo ka into kanjeng. Iya, parlo apa? Bine kula ngandung. Iya, selamat. Keng bede saya aturakin apa boleh? Trogetuna anak. Iya, siapa kandungan jemut anak, Jong? Ya anak. Keng bede boleh, apa boleh? Teru anak laki. Ya laki. Boleh lah. Boleh. Oleh senapa are lahir. Nyaman lah cerita langsung lahir tak ngebele sakit tabun teh kaabiten. Ya lahir deh mare. Lahir bine. Celeken orang gak dena bine jan. Padahal jan si Abdul Qadir Jailani laki. Yeti ini sambil bengkok minta tempo jan. Le buntu sambil bereng laki. Sebine tak norok. Assalamualaikum. Kakek boleh cong. Engki beda apa? Ki ini kebayin. Alhamdulillah. Probe bine. Hah? Engkau ngocak apa saben? Laki. Terus bine. Engkau ngocak laki saben. Engki. Nyongo. Cong. Sampai buka iya bine cong. Buntu katina apa? Ya buntu. Terus katina apa kanjeng? Mulai. Diki mulai buka. Iya, teh buka derma. Laki napa bine lemo lerah jan. Peleman tretan. Sambi. Can sebine derma kak. Tahu tak buda buro buntu jan. Dia tak minta laki ben. Ya lah ada buro buntu ra buka dina ayo lah buka dia jan. Dermeh apa laki apa bine keng silake ya'taqidu ila hadrati Syekhil Ghausil A'zam i'tiqadan laziman kemantapna tak dukal silake tetap hari buka laki deki baru kan Syekh Abdul Qadir ayo le buka le sebine muka launan sampai depak ketabun ke tinggal buka masya Allah ku takdir kelatir de bede cocokon kak jan pekuah lake alhamdulillah asal bine ro buntu moro lake marah ni ke bene syakwadah bene syakbadah bene kanuragan bene solapan mun solapan hukum haram cek percaya ke solapan hukum haram cengok ning kitab apa lah lupa ya kok Bughyatul Mustarsyidin ning bab khawarikul adah cengok disa solapan roh haram tak usah terus dua jurus dua tak oleh maraki buntuk akal ya toroten yang kurang bagus bebene keramat ruah lemon Syekh Abdul Qadir Jailani karomat tak usah ngamalaki tak usah napa gele bisa babin wajitilabin berusaha punten lahumma yasyauna inda rabbihim kan kerentek langsung etoroten tak usah rituereten tak usah sun mata ajiku aji-ajine Bandung Bondowoso tak usah ada iya kuatku sewu macan sewu gajah sewu banteng sewu kerbu tak usah mun karomat tak usah cabecaan kena kerentek apa saya kesokan langsung amponan masya Allah bine temu laki subhanallah ini gele kan mungkin apa banyak macam Fatihah bade boleh terus sakine lanjut janji sekalian sedungengan pastoron korang muncang tibi man menyaman ngampo ngedok pidato tibi tak gelem orang seksa Allahumma salli ala Muhammad gelak reng lake mangken reng bine apa bing
tepak hade metibi. Beda parlo apa? Nangis. Mek nangis ben bing. Kime tak mau lara kanjeng kula nyaran di laki mate. Mati lagi nak engki. Mare bendem. Ampun ya wes. Derem aja mate. Punten kula tak boleh mana kula ki nang seneng apolong bareng ring laki. Derem mah. Kula nyoonaki ke pangeran Pak Odi boleh laki kula. Kakir ya derem mekar pangkok bene pangeran. Yuhyi wa yumit saya ngodiin saya matiin dari Allah. Oneng kanjeng tapi ajunan si andi karomat si andi ad-da'awatul mujabat kena kerentek toroten kaki cek maksana detek mari bejeng maghrib kanjeng syekh ya takasyaf nyoon dek Allah sopaje buka satir-satir ben hijab lengaleng pada ngoib langsung ketengal deka alamil malakut bayangaki alam ni kabanya alamil mulki alami syahadah ni katunya beda alamil malakut alam ghaib pun dalam kubur alam ghaib yata salange malaikat sapaan tepaan anu apa malaikat ning loh mahfuz ni ka alam ghaib beda pole alam mulk alamil malakut di atasna pole lebih luas alamil jabarut. Apa alam jabarut? Keng tahu ngocak gula tak tahu sing ngemperaki ne. Alamil jabarut. Engki ka into masarifil haqqil jabbar. Tahu saya terangaki. Pokok lenge dingaki jabbar jadi bain. Bada pole selebih teki alamul izzah. Nika alam kun Allah sing ngauningin. Lamun Syekh Abdul Qadir Jilani wali ka into takasyuf tembus ke alam malakut, ke alam jabarut tembus. Mari maghrib. Pas lengki ketinggal malaikat maut. Malaikat Azrail alaihi salam. Tepan ngabur ke atas. Kelaban nyambi zambil. Atas otabuh saya model keranjang. Etretes kelaban emas bon perak. Si raja ni pada bilang nyek bumi eteng-teng. Ede lemetas ben keranceng ka into arwahul khalqi fi dzalikal yaum. Eserruh ebuan ruh se cabut bi malaikat maut mulai hilaku sampai malam. Popolong neng atas keranceng ka into eteng-teng setoraki na de aras. Ketinggal bede dalam Syabdul Qadir Jilani tadi keluar atau lewa malaikat maut mestena arrona laki natang hadem ari kita elaboraki kita estoraki aro ki perjalanan senyaman yang deke etabe ngebingko perjalanan ngabeng malaikat kainto lebih benter lebih santak tenembeng angin Pak wang leni ke Syabdul Qadir Jilani nabeng bayangaki. Wah, petak malaikat maut nyabi kerajang. Naik pada ke wang. Capok. Cuma yang kita pada punya uang kita ada. Cuma kau tu faham gini, kau faham ke? Wang, tinggal sama call. Ya malakal maut. Hei malaikat maut give. A'tini ruha khadimi zaujatihi. Zauja khadimati. Malaikat maut tolong berhenti, stop. Ambu malaikat maut, malaikat Azrail. Ambu. Je sapa bayar ya. Orang rambung kau ada tugas nyetor ke pangeran ke aras. Jadi rambu pancet bayi pedek boleh. Ambu sekecek. Can malaikat je me. Libelian orang ni. Ambu malaikat maut. Siapa gage? Ana Abdul Qadir fil ard. Bulan yang bumi Abdul Qadir. Mon mongku malaikat ning alam malakut nika Muhyiddin bin Basaleh Jangki Dausat Al-Hasani Al-Jailani. Oh, jadi
Kakek Abdul Qadir ke beda apa nyon tolong buka aki keranjang roh liang kok nyetor lah kini koneng bula anu apa kakek medek engkau bula nyona roh situng laki nah hadam bula bine wak nangis tak mule laki na sorop audi boleh. Jadi apa beli boleh situng, sabar ke kopur mek je ke laki nah hadem. Oh tak bisa. Ari yang kok bi amrillah kelaban perintah pangeran segera setor. Tak bisa ganggu gugat oleh pada makhluk. Punten setong bain. Jangan cek maksana. Engki sebab kula mare kedebu bi Allah darmah matlubu ka matlubi wa mardudu ka mardudi Abdul Qadir apa see sari kake torot nah ben apa see krido kake engko rido wa mardudu ka mardudi ben see tolak kake engko nolak ben see ketero kake engko noroten dan to malaikat lho pengiran debu ngaji ya engki ken bulan nyon jareng kota ngeding cuma dari kake kok mau liya bejan buru malaikat maut buru pedek minta situng te bagi teku keranjeng buka kalak ti bibi Abdul Qadir mari ngalak buru candek dadi patang kodon tunglar kelaran sendal bareng Abdul Qadir Jilani bener roh situng kapining keranjeng dumpah ngolai lho darma mulai dari tahun yang jaban pleman Abdul Qadir roh salam tunya saya kalak mulai hilaku sampai zuhur abani boleh ke kubur Nabi Tibi sejagat kerat tadi hilaku odi kapi mayit ruah entar gebungkan debuh mak kaki mau odi boleh jereng beri mari bejengin iya engkau tolong Abdul Qadir jan dermah daya odi kapi termasuk laki hadem bine arwah odi po Abdul Qadir Jilani keluar keramat. Malaikat maut matur Gusti. Apa malaikat maut? Sosa bil haibah. Tak langkung gagal jan. Apa gagal? Nyetorakin roh tak bisa. Apa? Dumpa. Darma ceritana. Bada sengat dong ajunan selangkong oneng cai pun ngaku na abduka wa mahbubuk kabulan na panjenengan ben kekasih na panjenengan nyama Abdul Qadir neng ebume Muhyiddin elange iya tang kekasih ro malaikat maut edimah beda kekasih te etorotin karep pajriya kakek karep nyetor tang kekasih karep roh jeria yang kok noroten keng beda salah anak kake napa Gusti soro sapa te toroten hitung bain te beki ya marke te beki hitung ya noro dumpa laina cek torot na hitung selamat kake abeng kinyon sepora kain to iya lah tak papang kok keng lain are mun minta pole beki buka keranjeng ya yang kicir gula jadi malaikat ka into nyon sepora ka pangeran atas aromasah keteledoran padahal malaikat ada teledor ka into letritan baru kana Abdul Qadir Jilani orang materi bi Allah pa odi pole mun orang kanigoro seneng maca Fatihah ada Abdul Qadir Jilani saya mate odi maka tak mati orang aja. Gelok. Insya Allah. Saya mati tuh kona odi. Saya mati korang laris baru odi. Syukur seneng manakib benterosan seneng tawassul dari Abdul Qadir Jailani. Oleh dua cencih mantir manfaat amin. Dan maki korang. Ya wes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.